Parolas Varsovio, la naskic urbo de Esperanto. Kore salutas vin, gesinjoroj, la Esperanto redakcio de la Pola Retradio. La decan de julio 2023. Hodiaŭ tute aparte Barbara Pietrzak, Milada Szwedo, Krystyna Grochocka, Maciej Jaskot kaj Tobiasz Kubisiowski proponas la 1254 elsendon, en kiu interalie ni referencas al la okdekada treveno de Vouin masakro, en kiu pereis preskaŭ 100,000 poloj. Nia scienc tema rubriko ci foje ne traktas iun apartan malkovron, sed informas interalie pri novaj stipendiitoj de la programo Juna Pollando. Junan Pollandon reprezentas konata pola esperantisto Tobiasz Kubisiowski, kun kiu ni interparolas, kiel la freshbakita magistro, defendinta la franclingvan disertaĵon pri facetoj de norma kritiko rilate al recenzoj en Beletra Almanako. Komence aŭdiĝas aktualaĵoj. Antaŭ okdek jaroj, la dek unuan kaj dek duan de julio 1943, Ukraina ribela armeo okazigis kun ordigan planitan atakon kontraŭ 150 lokoj enloĝataj de poloj en la kvar komunumoj de la iama pola vojevodio. La sangoversa dimanĉo estas taksata kiel apogea momento de la masakro, kiun efektivigis ukrainaj naciistoj rilate polojn en Vouin kaj la orienta Galicio en la jaro 1943-45. Laŭ la Pola Nacia Instituto ĝi plenumas kriteriojn de nacietna ekstermo. Rezulte de la masakro en Vouin mem pereis preskaŭ 100,000 poloj. Ili estis perantaj pro pafkugloj, hakiloj, mastrumforkegoj, tranĉiloj kaj aliaj murdoinstrumentoj, nemalofte dum sankraj mesoj kaj aliaj religiaj celebradoj. La kaŭzintoj de Vouin masakro estis membroj de la naciista Bandera frakcio, la subalterna al ĝi ukraina ribela armeo kaj instigitaj de ini ukrainaj loĝantoj, la najbaroj de poloj. La 22 de julio 2016 Vouin masakro estis proklamita en Pollando kiel ŝtata omaĝfesto. Jam antaŭtage de ĉi tiu festo okazis kaj okazas solenaĵoj, memorigaj eventoj, interpaciĝaj gestoj. Poloj en prema plimulto, daŭre kreskanta, kiu nun egalas al 92%, aŭdis pri Vouin masakro. Ĝis nun flanke de ukrainaj aŭtoritatoj, krom eufemismaj deklaroj pri bedaŭro, aŭdiĝis neniu pardonpeta mesaĝo adresita al poloj. 78% de poloj enketitaj de Cebos Instituto asertas, ke okaze de la nunjara datreveno de masakro, la ukraina prezidento devintus oficiale direkti al poloj la pardonpeton en la nomo de sia nacio. Eto Socio, Europa Consilio pri Transporta Securezzo, attribuis al Pollando premion pro malcrescigo de la nombro da mortai victimoi en la strat accidentoi. En la dauro de la lastai deciaroi 2012-2022, ilia quanto malcrescis prescauje duono, tio estas je 47%. La uniai landoi reduktis citiun indicon mezeje 22%. La morto oftezo sekve de la strat accidentoi en Pollando en la pasinta jaro egalis al 50 je 1,000,000 da loĝantoj. Antaŭ dek jaroj tiu indico egalis al 93. La plej sekurajn vojojn en Eŭropo havas Norvegio. 21 mort okazoi je 1,000,000 da loĝantoj,
Kai Svedio, kiu notas dudek du, morto victimoin je 1 miliono da loĝantoj. Etoso co informis samtempe, ke la nombro de la morto victimoi de la strat accidentoi en la Unio crescis en 2022 je 4% kai egalis al 20.670. Tio estas je 9% malpli ol en 2019, la lasta antaŭ pandemia jaro. La celo de la Unio kaj Unuiĝintaj Nacioj estas ĝis 2030 je duono malgrandigi la nombron da mortoviktimoj en la strat-akcidentoj. La Eŭropa Konsilio pri Transportsekureco estas eksterregistara organizo kreiĝinta en 1993 sekve de la komuna iniciato de Germanio, Britio kaj Nederlando, al kiu aldoniĝis kun la tempofluo aliaj eŭropaj landoj, inter alie la Pola Instituto pri Transporto. Ekde la komenco la organizo klopodas malgrandigi la nombron kaj pezon de la transportakcidentoj sur nia kontinento. Parolas Varsovio en Esperanto. Ni audis fragmente la canzonon de Hiroshi Nobukuni, Revido. Varsovio daurigas la Esperanto-elsendon. Nunjare, 110 junaj personoj ricevis diplomojn de la 12 eldono de la stipendia programo de la Nacia Kulturcentro, subtenata de la Pola Kulturministerio, Juna Pollando. Ĝi estas adresita al junaj artistoj ĝis la 35 vivojaro, jam enkontigintaj notindajn atingaĵojn en la praktikataj artbranĉoj kiel filmo, fotografio, literaturo, muziko, videoartoj, danco aŭ teatro. La programo helpas al junaj kreantoj konstrui proprajn karierojn, konsiderante samtempe junajn artistojn kiel kreantojn de la komuna bono, kiu estas la pola kulturo. La stipendioj povas esti destinitaj por la realigo de konkretaj artaj projektoj, aĉeto de instrumentoj aŭ aranĝaĵoj necesaj por la arta laboro, eksterlandaj studoj kaj stagoj. En la lastaj 20 jaroj la programon utiligis pli ol 1600 stipendiitoj sole de sia arta kariero, inter kiuj pluraj kreantoj estas jam publike konataj kaj de kritikistoj aprecataj.
Laudonitajoi de la informa alifara centro en la raporto scienzen Pollando 2012 inter ciui personoi occupigiantei pri esploroi cae evoluigai laboroi en la polai scienzei institucioi 45% consistigas virinoi. Plei multai, po 58%, laboris en la medicina sectoro cae agronomiai scienzoi, pli ol 50% en la humanismai cae sociai scienzoi. Nur 9% de polaj sciencistinoj okupiĝis pri teologio kaj 28% pri inĝenierio kaj teknologio. Ĉe pliaj etapoj de la scienca kariero, la nombro kaj partopreno de virinoj okupiĝantaj pri esploroj kaj evoluigo malkreskas. Se temis pri virinoj magistroj aŭ inĝenieroj magistroj okupiĝantaj pri esploroj kaj evoluigaj laboroj, en la polaj sciencaj institucioj ili konsistigis 49%, respektive 51% de tiu laborantoj. Inter habilitigintai doctoroi la partopreno de virinoi en tiui laboroi egalis al 42%, inter professoroi apenau al 27%. La rapporto presentis la plei gravain elementoin de la pola scienzo gis 2021. Tie, kie tio estis ebla, oni consideris statisticajoin el 2022 jaro. Ni daŭrigas la programon de la Pola Retradio en Esperanto. De kelka tempo miaj aŭskultantoj jam kelkfoje aŭdis en miaj elsendoj la nomon de Tobiasz Kubiszewski, kiu kunlaboras kun ni. Ni siatempe parolis kun vi ankoraŭ kiam vi ĉefe okupiĝis pri teorio de muziko. Kaj nun venas momento por gratuli al vi pro via magistriga disertaĵo, kiun vi ĵus defendis kaj kiu rilatas al la tradukado. Li precize pri recenzado de tradukaĵoj. Do efektive, krom teorio de muziko mi studis ankaŭ aplikatan lingvistikon. Kaj post la dujara periodo de studoj mi fine sukcesis magistriĝi. Mia disertaĵo efektive temis pri tradukscienco kaj pli precize pri kritiko de tradukoj. Kiel bazon de via disertaĵo vi prenis tekstojn el beletra almanako, do esperantlingvajn tekstojn, dum via magistriga laboraĵo estas verkita en la franca. Yes, gi estas en la franca, ĉar gi devis esti en la franca laŭ la reguloj de mia universitato kaj de miaj studoj. Tamen efektive, mi celis pruvi aŭ eble refuti la tezon, ke recenzoj de tradukoj neniam koncernas la tradukon mem, kaj ofte traktas tradukojn kvazaŭ ili estus originalaj verkoj. Kaj por refuti tiun hipotezon aŭ tiun tezon, mi simple prenis kiel ekzemplon recenzojn de Beletra Almanako aŭ recenzojn el Beletra Almanako el la jaroj 2016 ĝis 2022. Do sume mi analizis 22 recenzojn, mi kontrolis kiaj elementoj rilataj al la tradukado kaj al tradukoj mem troviĝas en tiuj recenzoj, kaj fine ellaboris modelon, kiu povas esti uzata por estontaj recenzoj de tradukoj. Kaj kie estas la plej gravaj konkludoj? Do la ĉefa konkludo estis, ke efektive en Esperanta komunumo, do en la komunumo, kiu estis grave fondita sur la traduka bazo, kaj komunume, kaj literature, kaj lingve eĉ, la fenomeno de tradukado estas grava, kaj tio videblas en la recenzoj. La recenzoj tre ofte traktas la tradukojn, tre ofte parolas pri la traduko, kaj mencias ekzemple, kiel la traduko estis bona aŭ malbona, kiuj ĝiaj trajtoj faras ĝin bona aŭ malbona. Ĉu el tiuj recenzoj eblas eltiri iun konkludon, kvazaŭ konturiĝantan modelon, kiel devintus aspekti recenzo de tradukaĵo en Esperanto? Jes, do mi fine sukcesis ellabori modelon, kiu havas ok elementojn. Kompreneble tio ne estas deviga modelo, mi ne diras, ke ĉiuj tiuj elementoj devas troviĝi en ĉiuj kritikoj kaj ĉiuj recenzoj. Recenzo mem estas literatura ĝenro, do mi tute ne povus pretendi,
ke mia modelo estas fina kaj perfekta. Tamen en mia modelo ekzemple mi diras ke estus bone rekoni la nomon de la tradukinto, kio estis ofte la kazo en la recenzoj kiujn mi analizis. Estas bone pritaksi la kvaliton de la traduko kaj fari tion ne nur el la perspektivo de la recenzanto, sed ankaŭ el la vidpunkto de la tradukanto. Do ekzemple ne nur diri kiel la uzita solvo influas la kvaliton de la traduko, sed ankaŭ kiuj elementoj de la verko, de la originala verko, povis esti aparte malfacilaj por la tradukinto. Ekde kiam la kritiko, recenzado estas taksata aŭ traktata kiel literatura ĝenro? Do, tio estas fakte tute aparta demando, tio estas iu demando kiu ne troviĝas nur ene de tradukscienco, sed ankaŭ ekstere. Ja, recenzoj ekzistas ankaŭ sendepende de tradukoj kaj de tradukitaj verkoj. Kaj mi pensas, ke se ni parolas pri tiaj recenzoj, kiuj aperas en Beletra Almanako, ili certe estas literatura ĝenro. Kiam oni rigardas la specifajn aŭtorojn de la recenzoj, oni vidas, ke ili havas sian propran stilon, ke tiuj verkoj estas efektive iliaj tekstoj. Ekzemple, se oni ekzamenas la recenzojn de Probaldas Gupta, estas tute aliaj ol ĉiuj aliaj, kiuj aperas en Beletra Almanako, kaj komparas ilin al la recenzoj de Jorge Camacho, oni tuj vidas, ke estas kvalita diferenco inter ili. Kompreneble mi ne diras, ke iu estas pli bona ol la alia. Simple ili estas tute aliaj, kaj same kiel libroj, same kiel poemoj, ili povus esti taksataj, kaj iu sence estas ĝuste tio, kion mi faris en mia magistriĝa disertaĵo. Do tio signifas, ke ĉiu kritikanto tamen havas sian propran stilon, aŭtoran stilon, trakti la tradukaĵon, kiu aperas en Esperanto. Kion vi ŝatus nun fari? Se temas pri tiu ĉi magistriga disertaĵo ĉirkaŭ 120 paĝa aŭ 120 paĝa, kiu povas ĝin uzi? Do, mi ankoraŭ ne decidis, mi ankoraŭ ne scias. Oni proponis al mi publikigi ĝin en iu pli konciza formo, en iu scienca revuo. Mi ankoraŭ ne decidis, kion fari pri tio. Mi pensas, ke la modelo povas esti utila por kelkaj, kiuj volas kritiki aŭ recenzi kun aparta emfazo pri la tradukoj. Kvankam mi pensas, ke en Esperantujo tio ne estas aparte bezonata, ĉar ni kiel esperantistoj estas tre, tre konsciaj pri la lingva flanko aŭ eble la lingva tavolo de ĉiu literatura verko. Vi diris, ke vi ricevis proponon koncize prezenti ĝin. Ĉu temas pri la franclingva periodaĵo aŭ iu eldonaĵo? Do, mi ricevis tiun proponon de la recenzantoj de mia disertaĵo. Do tio ne estas ankoraŭ konkreta propono. Sed ĉiukaze el la medio ligita kun la Varsovia Universitato kaj fakultato pri la aplikata lingvistiko. Kian utilon povas havi esperantistoj? Verdire mi dirus, ke la profito el tiu disertaĵo estas ne por esperantistoj, sed por tiuj, kiuj ne konas Esperanton kaj ĝian komunumon. Mi speciale verkis ĝin tiel, ke personoj, kiuj tute ne scias ion ajn pri Esperanto kaj ĝia komunumo, povu kompreni, kial esperantistoj estas tiom konsciaj pri lingvo kaj lingvaĵoj. Estas iu sence transpreno de bonaj praktikoj el la Esperanto-komunumo rilate al konscio kaj atento pri traduko kaj tradukintoj al tiuj, kiuj ankoraŭ ne scias pri tio. Kiel mi diris komence, kiel mi rimarkis, oni ofte diras, ke recenzantoj de tradukoj malofte okupiĝas pri tradukoj kaj pri tradukintoj kaj pri la tuta traduka flanko de la procezo. Kaj per tiu ĉi disertaĵo mi diras, ke jen estas ekzemplo de komunumo, kiu tre tre atente okupiĝas pri tradukaĵoj, kaj mi pensas, ke la ĉefa celo estas efektive porti la bonajn spertojn de esperantistoj al la ekstera mondo. Kvankam mi konscias, ke tio estas nur magistriga disertaĵo, kaj eble ĝia influo al la mondo ne povas esti tre granda. En la titolo de via disertaĵo ni legas alla normoj de la tradukkritiko. Ĉu ĝuste tiun konkludan parton de via disertaĵo vi planas
proximigi al la esperantlingva publico, eble en la beletra almanako. Tio estus bela cirklo, ĉu ne? Fari tion kaj publikigi la rezulton de tiu laboro, kiel ekzemple en beletra almanako. Tio estus bela, mi ne diras, ke tio estas mia celo nun. Mi pensas, ĉar mi ricevis kelkajn demandojn iam pri tiu disertaĵo, mi devos iel publikigi la rezultojn de ĝi. Sed ĉiuokaze mi ŝatus nur rimarki, ke la titolo estas efektive nur paŭsaĵo el la titolo de granda traduksciencisto kaj filozofo de lingvo, kiu ĝuste tiel titolis sian eseon, kaj simple mi transprenis tiun titolon anstataŭigante tradukkritikon per normoj de tradukkritiko. Gravas, ke ni konatiĝu kun tio, kio estas tiom interesa en via disertaĵo por ĉiuj, kiuj tradukas kaj por ĉiuj, kiuj klopodas recenzi la tradukaĵojn. Koran dankon, mi deziras, ke laŭeble rapide ni konatiĝu kun tiuj viaj konkludoj, kaj nun ripozu, kaj poste ni vidos, kiel fruktos viaj pliaj kaj pluaj esploroj. Espereble, jes, dankon. La interparolo kun Tobiasz Kubiszowski pri lia magistriga franclingva disertajo dedicita alla facetoj de norma critico rilate al recenzoj en beletra almanako finas nian hodiaŭan Esperanto elsendon el Varsovio. Dankon pro la komune pasigita tempo kaj ĝis la raŭdo, sinjorinoj kaj sinjoroj.